Karom Karbi Lorat, election lo plutang te, Karbi ang long chut kali, ang tan stamit Soluk Sodak lapen ke project alam samiritum, arju polongji lapen ke thek polongji. Kedam tang samay penanil tum chethan lo, BJP versus APHLC po putak stamay lapen ke project alam samiritum chethan pon lo, no niltum chethan am nang la ke West Bengal along alam. Athe non headlang first phase election mage dopon elo 23 April arni. Hala so arni Soluk Sodak same dolo athe hadak same program political party dolo alai tum kopi a joini tong alai tum che bhong ni alam the bang ke dok piglo jongsi party kaprek lo plutang te asapo bak alam si kenang lo party program lo plutang te kache bhong ji bate hadak Soluk Sodak ke doji a chance ke thepik lapin ke West Bengal son mage isi sensitive pusi pupono mate la politics alam lo plutang te sensitive piglo hadak asap sab alam jongsi pina dolo plutang te hadak ke kacharwu jipan a chance thepik lo dasi non hejong litum arjupon lo BJP a candidate sitame Areng husonang lo lapen dead do tulang along ka prek a incident mate along ka prek alam ke hadak bom kang bok pena joine inuda leader hadak langnam lo halabang so kelang damuhut aka prega political party to mangke khamkhi dun lo mate khang nun lo amar si pupua party alang tum kache theng bang ajuring tangrang lo asai jok ji police tum si aphi bangke rab dun lo mate alang ni tum si khang nun lo lasi bangso putha geri tum je thanpon clear nang thi hekpen aprang si tum je thanam nang Murshidabad long alam hadak Noida podim dolo hadak te bokterai ke polling station stamedo hadak isia bomb klodam de bangso a bomb ki klopen pen adomangke Areng hu sonang lo thi bangke thi thelang amar si inut Humayun Kabir pu alang di AJUB pu a political party a founder pu si pulo laben kalang di MLA alang li hadak langnam lo kopi koson mapu hala bangso kelang dam unhut hala Trinamool Congress pada TMC alang itum workers tumbang alang itum alang di phanbang khang check lo bangso ke khang bana joine alang itum lam che pangjar si aphi bangke lapu a party aphi ke thurpak joine nangli tum same a video lang ponik tha al ko ane ajuring tang rakpen si alang tum che theng lo laben ke alang lia gharian same theng pi rai de lo pulo laben ke pai be hadak pen an ke security force jo police tum same dopik athe West Bengal long election mangi kaki same Soluk Sodak dokokri tipu amasi police mate security force tum mangke hadak dopik lasi aphi bangke ahiring tang o joine hadak security forces atum stame hadak chi jogdun si alang tum si pang samji phan bor ilo alang tum pal same lathi church be pidalo athe nali tum da chini lo komane jong si chibong lo plotang te elam ben ki pudun chot bangke karjuji ke kadi amar si la security forces tum phan same lathi church bangke papi delo amar si pena an galang tum same thengnon lo la galang tum phan same bahak dun lo lasi alam angeli tum matha da me ka phere me son stame do athe election rani lo plotang te tum phere re pin ben si etum ko nadma vote ke jog je dim etum dam long nang ji laben ke vote pi dam long nang ji some election arni masi konani pen bombing bob der konani pen si bom nang pang bob der dolo pulutang te etum kap heri system in do kong ji athe la next semana tum second phase some election do hilang hal sul some kap heri sul do kokpo isi matha dam edlo pulutang te athe non la ke ching si first phase 23 April arni nike lasun bom kang bob along a prek saming bob det tai puka phiri tum same doji lasi lasun election hut bangke lason phere me son bangke avide nang ji polo laso posi ratum same adhek tuma ningi pungdo thailo lason election hule ko son si bom ke pang bob long lok lo lasa question same do koklo lapang non an same chini ne lang ko matum tong bang so bom bangke ke pang bob der ne ke lasi theta na question bangke next ke bang ji election hut security forces punon authorities atum punon lason bom kang bob thola haya son bang khang unji ba jong si khangun e pulotang te next election same ka phere me abang ke dokok po laben ke West Bengal long sia birta nang tum thek bolong ji inut BJP a candidate phan kar plung kang check ke theng kar deb lason video nang tum thek bolong ji alang li mel ke Subhendu sarkar pu Kumarganj long pusi pu ponlo adima men ma ke alam lason lo hadag alang li tum party pen same polling agent dun lo amar si alang litum han bang padu dun long lidet po bang so polling agent padu dun long lidet join si bang so candidate bang kelang dam lo mate kopi koson ma pulhai kiri tardip dam lo sitame hala so hut bang hala TMC tumbang mate Trinamool Congress tumbang alang liphan ar plung lo alang liphan in check lo lason lo
lasi bangsa soni a situation men iltum chini dam lo West Bengal long election ke lage Soluk Sodak sang sidolo hada ke TMC tumsi ruling bomb lo stame non dihu bangke project pensi BJP tum stame hadak rally dam lo campaign dam lo an tum kai chu che son stame kichu tum stame dolo nali tum stame arjupon lo kedam thang ok alam stame controversy dolo Mamta Banerjee bang pulo jongsi BJP bang lo pulo tang te oke chulong lelo jorlong lelo lason ke ba feria tum stame dolo labenge la punat Assam CM Himanta Biswa Sharma alang li bangke kupilepuge wangon Mamta Banerjee wangon ok kichu contest nang laben ke nisi kichu ki ongji pusalang li bang ningje pon alang ni ningje lo ne tum BJP tum ke ok cholong li ok jorlong li po lamang ke ni tum ke ningje je polo sita me ri tum ka do ka bisa me chini lo chainong ok mate beef hala sa puthak bangke Assam long bangke restriction dokok aron dokok ko som si chonang ji ma konat si chonang ji ma konat si jorlong le ma la hai aron do thukok la bang pute do binong sita me iri tum isi ke matha da me alamang ke BJP tum lason side delma ahok ahak alang tum chainong ok jorlong lilo chulong lilo pu aron bangke arang tum paso dagma protection piveg ma iri tum matha damlo protang de kapre state phanjong si matha damlo protang de hada bengal lason kali thute itum non Assam long mangke laso aron mangke dolo chainong ok bang open di jorlong li tho chulong li tho hotel long jorlong li tho hai bang ke aron do sitame nani meghala along sonson itum langlo protang de nagaland sonson itum langlo protang de hada ke BJP lo sitame BJP tomar same hada bang ke kham khe tu the hada ke open di si ahok ahak BJP tum chainong bang ke ching hon binong ma protang de hala bang ke kali deji ma sitame non Assam lo bang ke isi a politics ke pathu ia join isi lahayaron sitame selam lo ma lasi West Bengal long sitame laso ok controversy sitame dolo labenge elitum Prime Minister Narendra Modi alang li jhalmuri chone chusene kai ke sitame hala swadi bang ke alang li sika kep jhalmuri cho nam si alang li cholo labenge munitum long isi akemat hado do nali tum same lason thaji labenge nili same lason thaji itum bang pen che bohong lo pulutang te itum kiche matha ji bang ke nili siki chok hala siki chok che pu ke matha do labenge ilitum dead la pukali lage common no munitum long lason tha si alang li tumang bong stame la ka charbu tumang bong stame atum kiche matha bang ke nili siki chok hala siki chok che la son kachama thape na joini si hadak bang same Soluk Sodak no ildum phan nang ke thak ike political a party labenge dhorom laipen siri tum man same nang thak no edum jong si dhorom same kapre plutang de dak same kache thakji phan same ke matha dam do kokriti nang la son pu matha dam do kokriti same hal same matha thede nang ji la son thak usi a political party bangso political party ka cheprek pena joini sitame edi to phana ke thak pon kokriti nani ruling party to mangke hala opposition party to man mangke nang tumke la so party ka leader bo po hala ki pinang je scheme an sitame pipelo di non Karbi long jong silang damlo plotang te Karbi side lo sitame party ke cheprek pena joini pipe de diti lason sitame do sitame hal son a practice bangke claim pre de nang ji jongsi jakong long lo putang de kado ka wepan same equal pinang po alama ge lason lo hadaga Humayun Kabir motela AJUP pu a political party of founder lo alang li sitame aprang ke TMC long si ke claim pu sitame non bang ke alang li la akimi political party amang pathek lo pe alang li high sitame high lo amar si non ma ke alang li hada ke claim tang lo TMC long sitame alang li tumpen si puthot cheteng kheng thu lo kiram tang sitame alang li TMC long bang ke claim veg lo hadak si cherap chito dun lo same non bang ke bangso political party ka che thak bana join si non bang ke lapu sitame chiun eli lo la sele tum kado ko same bori hu nang ji el tum political party ka che prega join itum kache lang slet ho lapu pe itum kache bohong tho la som nang itum matha iglang ne kiram tang sitame tum thek bolong lo same la anset ke kali same chelang no dak lo thinon ke social media kai pinak komane bang jong si che bohong lo pulutang te la video recording pulutang te social media long si pili po social media long jong si pi pulutang te monitum ke thek long pen aning kang thulipo aning pung thulipo o hada ke APHLC thomang ke lason hada ke BJP thomhan mang ke lason pupo a phi ong chelang slet ong po la suppose se tum un an ke election ne do pusita me
discipline pen mate ai litum freely pen mathas che pasung se pin pen si votes te me jog dun long nang po campaign se me dam long nang po pole tum che thanam chana bangso video long dhoche tong thonang ka prega video long do me tag me kardom